Aquí tenemos este mando modificado que viene para reparar los joysticks. Como podéis ver, funciona perfectamente. Creemos que lo ha traído por sospecha. También le haremos un mantenimiento. Lo limpiamos bien y sustituimos los joysticks por TMR. Si estás interesado en que reparemos tu mando original o competitivo, contacta con nosotros. En nuestro perfil tienes nuestra página web en la que puedes ver todos nuestros servicios. Muchas gracias por vernos y nos vemos en el siguiente vídeo.